väga hea meel , et jõudsite tagasi saali ja tõesti , minu nimi on Kelly ja räägin siis grammatika omandamise uurimisest digimängu vahendusel . ja natukene minu taustast ka . Ma tegelesin pikalt hoopis terminoloogia valdkonnas ja paljudele ma tean , et ma olen siin juba tuttav selle kaudu , et ma olin terminoloogia programmi koordineerija . aga praegu olen ma Eesti Keele Instituudis nooremteadur doktorant . ma astusin doktorantuuri 1. septembril , nii et olen üsna värske , aga mul on hea meel juba esialgseid tulemusi teile presenteerida . samuti olen ma Eesti haridustehnoloogia ettevõtte Alpakids asutaja ja asutajaliige haridustehnoloogia ettevõtete liidus . ja minu doktoritöö teema on eesti keele kui teise keele grammatiliste konstruktsioonide omandamine ja omandamise toetamine ning mõõtmine alushariduses ning esimeses kooliastmes . ja minu juhendajad on Jelena Kallas ja Reili Argus  ja see on natukene teistmoodi doktorantuur , sest ühtepidi on see teadmussiirde doktorantuur ja teistpidi on sellel seos minu enda ettevõttega , ehk siis tegu on üsna rakendusliku doktoritööga . ja minu doktoritöö küsimused on siis ühtepidi see , et mis ülesehitusega digiõppemängud sobivad eesti keele grammatiliste konstruktsioonide kinnistamiseks ja omandamiseks alushariduses ning esimeses kooliastmes  ja kuidas mõõta läbi digimängu grammatiliste konstruktsioonide omandamist . ning mis viisil on meil võimalik kasutada tänapäevaseid keeletehnoloogilisi võimalusi siis grammatiliste konstruktsioonide kinnistamiseks ja omandamiseks ning ka tulemuste mõõtmiseks . ja ma usun , et see vajadus on üsna ilmne , sest meil puudub seni laste grammatiliste oskuste uurimiseks ja hindamiseks välja töötatud ning läbikatsetatud metoodika . samas keeleõpperakenduste puhul on väga huvitavaid näiteid siis enam levinud rakendustest , näiteks nagu Babbel , Duolingo , mida kõik teavad , siis nende tulemuste mõõtmisest ja sellest kirjutatakse üsna palju . samas arendus justkui jookseb teaduse eest kogu aeg ära , sest pidevalt tuleb uusi võimalusi ja teadustöö ei jõua järgi , aga mina olen siis see , kes püüab siis järgi joosta , sest ma kannan kahte kübarat , ühtepidi olles siis arendaja ise ja samas teadustöötaja . ma korraks küsin , kas keegi siin saalis , palun tõstke käsi , kas te olete kuulnud Alpa mängudest , on see tuttav ? nii mõned täitsa on , aga on ka neid , kes ei ole , siis neile on võib-olla natukene rohkem täna siin uut informatsiooni . Alpa mängud on siis selline keeleõppe , keelemängude platvorm lastele vanuses 3 kuni 8 , kus siis lapsed saavad õppida arvutamist , tähestikku , Eesti lillesid , lindusid ja palju muud . ja see on vanusele 3 kuni 8 ja sellel platvormil on siis juba üle 100 sellise minimängu ja aina arendame sinna mänge juurde . ja need mängud on siis lõimitud ekraaniväliste tegevustega , et siin pildil on ka näha üleval laps , kes parasjagu lasteaias kasutab Alpa mänge ja tegeleb siis ka ekraanivälise tegevusega . ja alumisel pildil on siis näha interaktiivsel tahvlil siis kooli kasutuses , aga enamik kasutajaid on tegelikult ikkagi kodukasutajad . ja me kasutame väga palju kohaliku kultuuri ja looduse elemente , et lapsed saaksid siis seostada õpitud päris kogemusega kasvõi siis loodusest  ja see sisu on loodud ametlikult koos Eesti õpetajatega ja oleme siis valideerinud koos Tallinna Ülikooli teadustöörühmaga . tegelikult ei ole küll enam Alpa mängud ainult mitte eestikeelsed , nüüdseks on need 14 keeles , 7 keeles , mida räägitakse Euroopas ja 7 keeles , mida räägitakse Indias , et need on lokaliseeritud siis nende turgude jaoks  ja lasteaedades ja koolides Eestis on see üks enim levinud digiõppematerjale , lasteaedades siis kõige enam tuntud Rakke uuringu näitel . ja Eestis on meil üle 100 000 kasutaja , üle maailma siis üle 1,5 miljoni . aga kui me oleme seni väga palju tegelenud siis sõnavara laiendamisega , siis nüüd me oleme liikunud sinna , et me soovime panustada ka eesti keele grammatika omandamisse . ja selleks oleme loonud siis sellised lähtepunktid , et ühtepidi siis see , et grammatika on osa keeleõppe õppekavast . me õpetame interaktiivselt ja mängustatult ja me õpetame sihtrühmale sobilike digiõppemängudega  ja mida see siis tähendab , on see , et kui meie kasutajad on valdavalt 3 kuni 8 aastased , siis neil puudub veel valdavalt siis lugemis- ja kirjutamisoskus .
ja kui võtta , et siin on viited on ka , aga Tooti väga suurepärane selline ülevaade , kus on väga palju erinevaid harjutusi siis grammatika omandamiseks , siis väga paljud neist ei tööta selles vanuserühmas , näiteks täida lüngad ei tööta , kui laps ei oska kirjutada , tõlgi  näiteks tekst enda emakeelde ei tööta , sest et need lapsed ei oska kirjutada . Või siis , kui on näiteks olevikus tekst ja muuda see minevikus tekstiks , siis see ei tööta . Ehk siis me peame leidma selliseid , mis on täpselt sellele sihtrühmale sobivad . Me õpetame tervikstruktuuridena ja me õpetame kontekstualiseeritult , mis tähendab seda , et lastel on alati juures audiovisuaalne kontekst . Ja me keskendume veaohtlikele konstruktsioonidele  ja tuligi siis valida esimene konstruktsioon , millega tegeleda ja valikuks osutus minema pluss kohasõna konstruktsioon . Ja siin suur tänu Pair , Targus ja Meristo , kes on teinud ära suure töö , et siis uurida , mis on just need madalama kasutusoskusega konstruktsioonid . Ja valituks siis sai jah minema pluss kohasõna konstruktsioon ja selle puhul siis on ühtepidi keerukas siis see , et ma võin minna teatrisse , mis on pikk sisseütlev . Ma lähen kooli , lühike sisseütlev ja alalütlev sünnipäevale hoopis . ja õpetaja tööriista järgi siis Eesti Keele Instituudist siis EL-A1 noorkeeleõppija oskab kasutada mõningaid õpitud sõnavara piires moodustatud fraase , milles tegusõna juures on mõnes käändevormis nimisõna , mängima millega , minema kuhu , andma kellele ja omandab tegusõna ja nimisõna ühendit peamiselt tervikstruktuuridena . Et siis ka meie üks lähtepunktide osa , et tervikstruktuuridena  ja lõime siis selle jaoks sellise digiõppemängu , et sellest mängu ülesehitusest , see on siis ka üks Tooti nimekirja harjutusmalle . Ehk siis lõpeta lause , et algab lause ja siis on kolm valikuvastust . Ja see mäng iseenesest , näete , siin on üks kollane alpaka nimega Alpa , kes siis õpib kohalikku keelt koos lastega . ja on animatsioon , see alpa liigub kuhugi , tekib visuaalne kontekst , tuleb kohasõna ja audioga siis öeldakse ette , et Alpa läheb ja öeldakse ette audioga siis ka valikuvastused . Ehk siis see vastus liigub samal ajal , kui käib audio , et isegi laps , kes ei oska lugeda , siis saab teada , mis need vastuse variandid siin on . ja kui ta valib õige vastuse , siis Alpa liigub järgmisesse asukohta . ja see kohasõnade valik on siis moodustatud , me valisime 20 kohasõna siis õpetaja tööriistade sõnavara moodulist EL-A1 tasemest . ja ainult sellised siis , mille puhul on võimalik moodustada reeglipäraselt kõiki kolme käänet . Siin on näha loetelu , kino , haigla , sünnipäev , trenn ja nii edasi . ja nüüd üks keerulisem osa , et mis on siis õige ja mis on siis eksimus . et selle aluseks võtsime ette eesti keele ühendkorpuse ja kõik 20 kohasõna ja kõik igas kolmes käändes . ja kasutasin siis Sketch Engine'it , et vaadata siis nende kasutussagedust emakeelsete kõnelejate hulgas . ja sai siis tehtud nii , et õigeks loeme meie neid vastuseid , mis on vähemalt kolm korda esinevad sagedamini kui ülejäänud vastused . tavaliselt oli see ikkagi vahe vähemalt 10-kordne . aga ka need siis ainult , mis on koha väljendamise funktsioonis . ehk siis välja jäid , läheb linnale maksma , läheb teatrile kulukamaks ja kogu tulu läheb koolile ja sellist tüüpi kasutused . ja see ei puuduta minu uurimust , aga väga huvitav on jah , tõesti see , et raha on väga liikuv , see läheb alati siis kuhugi . ja ma olen väga tänulik retsensendile , kes siis nimetas selle meetodi ise mängustatud rahvahankeks , ma olen väga tänulik ja ma võtan selle kohe siinsamas heaga kasutusse . et see meetod , kuidas me nüüd siis uurime neid tulemusi , on mängustatud rahvahange  ja mida see siis tähendab , on see , et selle rakenduse , muide seda äppi te võite ise alla laadida enda telefoni tahvelarvutisse , see on kasutatav ka arvutites ja interaktiivsetel tahvlitel . aga rakendusest me siis kogume mängusiseseid andmeid . see tähendab seda , et me kogume katkestusi , tulemusi , kuidas mängus läks , kestust , ajamärged , kas mängiti hommikul , õhtul , millal mängiti ja me saame neid siis uurida , analüüsides selle korrelatsioone siis kasutaja isikustamata andmetega . ehk siis vanus , sugu ja emakeel . Nii , ja ma pean tunnistama , see mäng , me avalikustasime selle alles 26. märtsil , ehk siis ei ole veel ka päris 4 nädalat täis , aga ma saan siin täna siiski juba natukene esialgseid andmeid esitada
Alates 26. märtsist on seda mängu mänginud 3400 last ja kokku rohkem kui 11 000 korda. Neid lapsi, kelle vanemad siis profiili tegid ja sisestasid andmed siis emakeele, soo ja vanuse kohta, neid on siis üle 1098 last, kes selle aja jooksul siis seda on mänginud. Ja emakeelte lõikes siis vene emakeelega on neist 6% ja eesti emakeelega 92%. Statistikaameti andmetel peaks see jagunema 25-71, et selge on see, et me peame hõlmama siis rohkem vene emakeelega lapsi. Aga sellegi poolest saame natukene sisse vaadata, et mis selle nelja nädalaga siis kogunenud meil on. Palun vabandust, et all on tõlkimata, lihtsalt sellepärast, et need tulid slaididele, ma ei saanud enam siin muuta, ma oleks pidanud süsteemis minema tagasi muutma. Aga siin on näha, et sooliselt on siis enam vähem võrdselt. On siis poislapsed, on siis oranžid ja sinised on tütarlapsed ja hall on määramata, sest tänapäeval peab olema see valik. Ja emakeeleti siis sessioonid, eesti emakeelega laste sessioone on üle 2800, vene emakeelega laste sessioone on 115. Lisaks on meil siis inglise keel eraldi valikus ja muu. Nii et on näha, et tegelikult jah võiks seda tasakaalustada. Vanuserühmast siis nii palju, et kui meie ise tegelikult ei soovita alla 3-aastastele nutiseadmete kasutamist, siis ma tõin siia ka ainult alaealised, et ma toon kohe mõned näited ka, et mõned vanemad või hooldajad on pannud siis ise enda vanuse kogemata. Aga näha, et tegelikult on üsna ikkagi õiges vanuserühmas, aga näha, et 2-aastaseid on seda mängu mänginud ikkagi väga palju ja tegelikult ka isegi 1-aastased lapsed. Siin, kus on see hõredam otse, siin on siis vanus on all, eks siis 50-ndates keegi siis ka sisestas enda andmed ja mängis, tema profiili nimi oli vanaisa ja vanaisa tegi üsna palju vigu, aga me võime siis eeldada, et võib-olla see oli siiski lapselaps, kes mängis. Aga mis on kohe näha, on see, et väga eelduslikult ikkagi siis eksimused on rohkem selles nooremas vanuserühmas, mis on üsna loogiline. Poisid tegid rohkem vigu kui tüdrukud, mis on küll väga selline lühike sissevaade sellesse andmetesse, aga oli ka huvitav vaadata. Ja kuna me oleme lingvistika konverentsil, siis lähme natukene detailsemaks selle juures ka. Siin on nüüd siis vene emakeelega ja eesti emakeelega laste tulemused siis nende kohasõnade lõikes. Mina eeldasin, et võib-olla eesti lapsed ei tee üldse vigu. Et sa sellises asjas viga ei tee, aga tegelikult tehti üsna palju vigu. Kõige keerulisem oli peatusesse ja valiti peatusse ja tegelikult on see ka üsna loogiline, sellepärast, et see on lihtsalt väga suupärane ja ta visuaalselt näeb ka sama välja. Ühendkorpuses seda esines väga vähe, aga see tundub väga suupärane. Vene emakeelega laste puhul, Eesti laste puhul siis see, et mis on kõige lihtsamad, on siis kooli, poodi, lasteaeda, et kuhu ikka Eesti laps läheb, sinna ta läheb. Vene emakeelega laste puhul siis olid kõige levinumad eksimused nende sõnadega, kus siis lühike sisse ütlev on õige vastus, ehk siis metsa, kinno, trenni, aeda, poodi. Mõned näited olid, kus vene emakeelega lapsed tegelikult protsentuaalselt tegid vähem vigu, näiteks nagu teatrisse, aga neid sessioone oli vähe ka. Aga levinumate eksimuste puhul siis näiteks kohe kerkis esile, et trenni kööki, siis vene emakeelega lapsed ütlesid rohkem trennile köögile, mis ilmselt tuleb sellest, et vene keeles siis tegu on väliskoha käändaga, et nad võisid selle lihtsalt üle tuua. Samas oli neid näited, kus nii eesti kui vene keeles välis ja sisekoha kääne tegelikult on sama, aga eksiti ja siis just nendes, kus oli siis lühike sisse ütlev. Ja meil on igasugused huvitavaid korrelatsioone, me oleme leidnud kogu ALPA andmestiku pealt, näiteks Tartu Ülikoolis Jaanaruga me avastasime sellise huvitava asja, et kui lapsed katkestavad mänge, siis see võib viidata siis püsimatusele ja tüdrukute püsimatus vanusega kahaneb, aga poistel kasvab ja mina kahe poja emana täiesti saan aru, et see võib nii olla, aga selle näite puhul on siis näha see, et mida rohkem lapsed klikkisid ekraanil, siis seda rohkem eksimusi nad ka tegid, mis võib tähendada seda, et kui nad ei suutnud keskenduda, siis nad ka eksisid rohkem, aga see on jällegi kellelegi teisele uurimiseks.
nii ja edasistest plaanidest siis on plaan kaasata suurema hulgaga vene emakeelega lapsi vahemikus aprill-juuni. Juba tegutsen selle kallal. Siis andmestikuga süvitsi edasitöötamine, et siis vaadata näiteks 2 kuu lõikes, et kui laps mängib seda korduvalt, kas siis ta eksib pärast vähem? Noh, võiks arvata, et eksib. Ja kui me vaatame aasta pärast seda samalast ja ta ei ole vahepeal mänginud, kas see on veel meeles või ei ole? Eks seal võivad teised mõjurid ka olla? Lisaks oleme me loomas sellist virtuaalsete jututäringute mängu, kus ekraanile ilmuvad täringud, mida laps saab siis veeretada ja ilmuvad pildid. Ja tal on võimalus siis jutustada selle põhjal lugu ja see sisse salvestada. Ja vanem soovi korral võib meile teadusarendustööks selle jagada ka. Ja selle nende andmetega me siis koostöös TalTechi ja Tanel Alumäega treenime laste kõnetuvastust kvaliteetsemaks ja mina saan uurida edasi ka, et minema kohasena moodustamist, et väga huvitavaid töid on sellel teemal, et kui sarnasid harjutusi lahendatakse, siis kas laps pärast produtseerib neid konstruktsioone siis kohe ise ka. Nii ja piirangud ja arutelu. Üks on kindlasti see emakeele määramise osa, mis on kindlasti piirang, sest see ei ole nii mustvalge, et kuidas vanem siis määrab selle emakeele. Ja valimi laiendamine, millest sai räägitud ka, et vene emakeelega laste suurem hõlmamine ja üldse võib-olla see meetodi sobilikkuse osa ja selle järelduste tegemise võimalikkus, et ma sattusin lugema Seema Varik Maasiku artiklit, kus nemad jõudsid järelduseni, et kui ikkagi teadlane kõrval ei ole ja arvuti vahendusel midagi tehaks, et siis kas selle põhjal üldse saab mingid järeldusi teha. Et mina siin vaidleksin küll vastu, et kui on suur andmestik ja lapsel on väga selge, mida temalt oodatakse ja mida ta tegema peab, siis tuleb küll põnevaid andmeid, mille põhjal võiks teha järeldusi ka. Siis kindlasti see, et mis on eksimus, et selline haridusfilosoofiline küsimus, et mida me üldse ka tahame õpetada lastele, et kui minu vanaema näiteks või kellegi vanaema ütleb, et tema läheb teatri, siis kas see on see, mida me peaksime õpetama või me peaksime õpetama siis suurandmete põhjal seda, mis on kõige rohkem levinud, aga see on natukene selline filosoofiline. Ja üldse grammatikamängud üles ehituste erinevaid mudeleid, siis mida ma plaanin edasi katsetada ja ka teist tüüpi konstruktsioonide valimine. Et mina ise jään verbifraaside juurde, kui keegi soovib andmeid, mille põhjal siit, ütleme, Alpas kogutavaid andmeid ja midagi muud uurida, siis jagan väga hea meelega andmeid ka. Nii, siin on allikad ja suur tänu. Kõik küsimused on väga tere tulnud siin praegu. Kõik kommentaarid nii julgustavad kui korrigeerivad ja kui midagi tuleb vahepeal meelde, siis kohvilauas otsige mind üles või kirjutage minu e-mailile. Aitäh! Suur aitäh selle põneva sissevaates siis Alpasse või kuidas? Ja nüüd on meil 5 minutit aega küsimusteks ja olge head. Kadri. Lihtsalt täpsustavaid küsimusi, et kui ma olen registreeritud kasutaja ja nende lastega, et kas ma pean siis uuesti regama selle jaoks? Et seda mängu mängida? Ei pea, võib kohe alla laadida, see on täiesti tasuta kätte saada, võib üldse registreerima. Aga andmeid võiks jagada küll, jah. Jah, ei, seda küll. Aga see jututäringu teema, see tuleb alles või see on ka juba? See tuleb juunikuus peaks avalikuks minema. Praegu selta juriidilist raami paneme kokku, aga tehniliselt on peaaegu valmis ja juunikuus tuleb avalikuks. Selge, aitäh. Ja tagant poolt. Ja aitäh, väga põnev. Kas te kasutate näitleja häält? Jah, meie kasutame näitleja häält. Kahjuks veel ei ole, nagu Kristjan Suluste rääkis ka meile siin eile, et siis tegelikult me ei ole veel seal, kus me tahaksime kasutada kõnesüntesaatorit lastega. Me väga-väga ootame, et see jõuaks sinna faasi, kus meie kulud oleks ka madalamad ja väga hea meelega läheksime kunagi üle kõnesünteesile. Aga hetkel veel hariduse valdkonnas ja niivõrd väikeste lastega ei tihka. Aga näiteks, kuna sa ütlesid, et teil juba mitmes teises keeles on, kas on mõni keel või mõni turg, kuhu sooviks minna, kus nimelt see kõige hõlpsam viis on minna just nimelt
mingisuguse tehiskeelega või tähendab , vabandust , tehiskeelega . ja no tegelikult Indias näiteks hindikeelne kõnesüntees on juba väga-väga hea ja me oleme mõelnud , et välja vahetada , sest ühtepidi häälnäitlejad , nad on kallid , aga Indias on ka teisi komplikatsioone , sest et pidevalt on pulmad ja häälnäitlejad on hõivatud . nii et see segab arendusvoogu . nii et hoopis teise eesmärgiga ka tahaks küll . jah , aitäh . meil on veel aega küsimusteks . et mul endal oleks üks küsimus , et vabandust , jah . et mul on küsimus , kas te arvate , et see on õige , et nii venekeelsetel kui eestikeelsetele või eesti keelt emakeelena rääkivatele lastele on üks ja sama mäng . sest põhimõtteliselt eriti siis , kui venekeelne laps on ei ole eestikeelses keskkonnas , siis tema õppetee ja üldse need meetodid on teised  suurepärane küsimus . jah , pean õigeks . ühtepidi sellepärast , et meie mängudes on siis personaliseeritud õpirada , mis suunab last vastavalt tema oskustele . ja mängud algavad puudutan ja kuulan tüüpi mängudest , mis on jõukohased ja sobilikud siis nii emakeelsele kõnelejale kui ka mitte emakeelsele kõnelejale . ja lisaks on kolm magistritööd , mis on siis samal teemal kaitstud siis ALPA andmete põhjal ja siis vaatlusmeetodil kõige enam siis koolides ja lasteaedades . ja seal on jõutud järeldusele , et see on väga sobilik mõlemale , et 100% eesti emakeelega lastele siis õpetajate hinnangul ja 98% siis muu emakeelega laste hinnangul õppimiseks . aitäh  ja ega ei ole tagantpoolt küsimusi , ei paista vist , aga küsin ka ise , et sa mainisid ettekande ajal , et on võimalik või arendatakse ka kultuurilisi teadmisi ja oskusi . võib-olla sa kommenteeriksid seda lähemalt , et sellele vanuserühmale , et mida täpsemalt ja kuidas te need valikud olete teinud ? Kui väga lihtsustada , siis me püüame näiteid kasutada , mis on kultuurilised . näiteks kui laps õpib kujundeid , siis on seal ristküliku all on Eesti lipp ja no Rootsis on meil Rootsi lipp , Ukrainas on Ukraina lipp ja nii edasi . et selliseid väga lihtsaid näiteid , aga lisaks ka meil on sellised mängutüübid , et näiteks on üks on jaanipäevamäng , kus lapsed peavad siis otsima ütleme jaanipäevaga seotud objekte , seal on igasuguseid tööriistu , mida tänapäeva lapsed enam ei tea . ja seda kultuurilist olustikku , et missugune näeb välja üks siis taluhoov ja jõuludega samamoodi ja teistes riikides on siis teised pidustused ja teised traditsioonid , mida me mängudes tutvustame . aitäh ja meil on tegelikult üks minut aega , et kui on veel ja ongi küsimus juba . tere hommikust  ma tean , et Alpha Kids mängu proovivad ka väliseestlased . kas teil on võimalus kuidagi tuua nende erisust ka välja , sest noh , nende emakeel , et või see teine emakeel õigupoolest võib olla mis iganes ja kus iganes maailmanurgas , et see oleks ka hästi põnev  mm-hmm. see oleks tõesti hästi põnev . Hetkel seal sellist eristust ei ole , et kui ta emakeelt valib , et siis , et eesti keel on minu emakeel , aga ma olen 20 aastat on mu vanemad elanud Austraalias . et kahjuks seda infot meil ei ole ja me olemegi kaalumas , et mis infot me saaksime väga hõlpsasti veel juurde küsida , et analüüsida ilma kedagi eemale peletamata ja liigselt siis tungimata kellegi igapäevaellu , sest isikuandmete ja ütleme alla 13-aastaste puhul see juriidiline pool on ka selline , me peame olema hästi täpsed . aga ei ole välja toonud , aga jah , 130 riigis Eesti rakendust kasutatakse küll , nii et see just eestikeelne . aitäh , Kelly , ja sinuga saab siis veel vestelda nendel teemadel edasi . aitäh .